Pratama memasuki lapangan upacara. Pegang serunya. Dilantik? Siap. Apakah adik-adik siap untuk dilantik? Siap. Ya, siap. Ikuti apa saya katakan. Berpegangan, Ini pegang dirasakan, jangan yang itu. Ini pegang. Nah, saling mengadu berdekat. Cukup satu sudah, yang kiri lepas. Tri Satya. Tri Satya. Demi kehormatanku. Demi
Aku berjanji Aku berjanji akan bersungguh-sungguh akan bersungguh-sungguh menjalankan kewajibanku sebagai Tuhan Yang Maha Esa menjalankan kewajiban Tuhan Yang Maha Esa. negara Kesatuan Republik Indonesia dan mengamalkan Pancasila, menolong sesama hidup dan mempersiapkan diri membangun masyarakat, menepati dasar dharma. Satu kali beri semangat. Dua kali beri semangat. Tiga kali beri semangat. Berkali-kali. Kita jalan, ya jalannya saya kalau kurang tahu di sini karena berliku-liku dan bertebing-tebing. Nggak tahu. Pisau. Ada juga namanya tepuk titik, nanti akan dicontohkan. Titit. Iya, karena ini senior kita untuk tepuk dari dulu, dari zaman bahula sampai sekarang. Ya, ya. Jadi siap dulu, Bang. Oji dulu. Siap, tepuk kebo. Tepuk titit. Karena bapaknya masih junior, jadi ya, ulangi, tepuk titik. Bisa ya, bisa. Yang ketawa jangan terlalu besar ketawanya, nanti keluar itu anaknya. Ke depan satu, ke depan. Bersama-sama kita bergoyang tanpa musik, tapi tetap kita bergoyang. Iya. Betul itu. Tepuk titik. Dua kali tidaknya katanya. Iya. Atau yang terakhir begini. Ya. Nanti dikasih juga sama Bang Oji itu tepuk tahu tempe.
Karena kita tidak pernah makan tahu tempe saat ini, tapi kita akan tepuk tahu tempe. Ya, betul itu. Ya. Bisa sih? Bisa. Siap. Ayo. Apa katanya? Pegang. Nah, ya makasih. Indonesia. Coba. Mana kita belangan ini Jakarta deh. Gimana lu bilang tepuk tahu tempe gitu? Tahu tempe Indonesia. Breaking Indonesia. Tahu tempe. Tahu tempe. Tet tet tet. Tahu tempe. Tahu tempe. Gerakan gerakan gerakan. Gerakan. Ulangi. 1, 2, 3. Error. Tahu tempe. Enggak salah. Breaking Indonesia. Oh iya, ulangi. 1, 2, 3. Breaking Indonesia. Oke, samakan suara dulu ya, samakan suara. Ini bilang, "Mut." Oke, semakan suaranya. Nah. Oke, samakan suara. Oke, ulangi ya, samakan suara dulu, teriak semua. Oke. Samakan suara ini. Nah, kalian. Iya. Kasih tepuk tangan dulu lah. Cek 1, 2, 3. Ya jarang-jarang saya mau tepuk ini. Ya kalau saya bilang samakan suara, bilang tunjuk ke depan ya. Sini, bu, misalnya ya. Di sini, pak. Oke. Di sini tak. Oke, perhatikan. Kalau saya bilang di sini bu ya, ini bu ya. Ini tak. Coba. Belum kompak. Lebih keras lagi. Lebih keras lagi. Tujuh ke depan. Yo. Itu. Oke, ulang. Belum. Oke, perhatikan.
alhamdulillah sudah nyampe di bawah kaki Gunung Sangkaryang. Terima kasih kepada kakak-kakak pembina yang sudah siap mengantarkan adik-adiknya ke sini. Siap. balik ke Buper setelah kita nyampe di kaki Gunung Sangkaryang, ya, di Bukit Penyesalan. Ya, teman-teman semua, mari kita ikuti jejak langkah adik-adik kita SMPN Satap Suralaga menelusuri hutan, menelusuri lembah, dan menelusuri sungai pada saat ini. Terima kasih.
sekali ya. Ini udah mulai lemas-lemas adik-adik kita. Dan kita ada satu bukit lagi yang kita lewatkan. Ya, lanjut Bang. Oke pecinta traveling dan trekking, saat ini rombongan SMPN Satap Suralaga sudah nyampe di Bukit Oromburuk, di mana kita sudah menyeberangi 2 lembah dan 3 bukit. Akhirnya kita akan kembali melalui lembah Ulem-Ulem. Jadi lembah Ulem-Ulem itu salah satu lembah yang terindah yang sudah menarik banyak wisatawan asing dan juga wisatawan lokal. Jadi saat ini kondisi adik-adik sangat kecapean sekali setelah pemandu wisata kita mengajak kita menelusuri lembah dan bukit yang ada di Tetebatu. Tapi ini adalah sejarah bagi SMPN 1 Suralaga, SMPN Satap 1 Suralaga yang tidak pernah kemana-mana dan tumben mereka di sini. Ya, jadi semangat untuk adik-adik sekalian. Semangat! Pemirsa, kita sedang berada di kawasan Bukit Tetebatu, di mana perjuangan anak-anak adik-adik pramuka kita di SMP 1 Satap luar biasa sekali. Termasuk Kanda Fauzi, Atur Mawazi, saya juga. Kita melewati bukit berliku-liku, bermirik-mirik, capek terasa, tapi punya semangat karena memang pramuka tidak lepas dengan semangat. Semangat, pramuka. Adik-adik kita pada saat ini sudah kita melewati tebing ya, dan beberapa pun bukit sudah dilewati sama adik-adik, dan alhamdulillah adik-adik ini sangat kuat ya. Pramuka Satap itu sangat luar biasa, sangat mantap ya, karena jiwa pramuka adik-adik ini sangat luar biasa ya. Pramuka kita itu tetap maju
ya Satap ini kita istimewakan ya dari pangkalan yang lain-lain. Begitu. Ya, Pramuka 1 untuk Pramuka Indonesia NKRI harga mati. Tetap semangat ya. Oke, tepuk tangan untuk Bang Salim dulu. Tepuk tangan, silahkan tepuk. Yo, harus mantap. Gitu. Pemirsa, kita berada di alam. Ini orang. Nanti kita timbul nanti kan misalnya. Oke pemirsa, kita sudah berada di kawasan pegunungan Teteh Batu atau pegunungan Teteh Batu. Dan sekarang saya akan wawancara Kanda Fauzi. Wawancara Kanda Fauzi, pejuang utama kita saat ini. Sedangkan ya bagaimana menurut Anda tentang bagaimana menurut Anda tentang pemandangan di pebukutan Teteh Batu ini? Ganda ketawa serius. Bisa. Aca nehi. Cocok pengelar tempe. Kasih tahu kan. Ya, lanjut Bang. Bagaimana pendapat Anda tentang pemandangan di pebukutan? Jadi pemandangan di Teteh Batu ini sangat luar biasa sekali pemirsa. Jadi kita sudah berjalan sekitar 10 kilo ya. 10 kilo tapi kita tetap semangat ini Bang. Anda sudah menikah? Alhamdulillah belum. Belum. Iya. Karena kita pemuda Indonesia selalu berjiwa muda ya, walaupun sudah menikah tapi karena saya belum menikah ya, tapi akan segera menikah. Bersama siapa Anda datang ke sini? Bersama adik-adik pangkalan SMP Satap Suralaga ya, yang selalu siap sedia ya melewati bukit-bukit, laut-lautan ya. Itu karena para pembinanya pun sudah pembina senior ya, ada Kanda Turmawazi, ada Kanda Fauzi Haryadi, ada juga Kanda Arifin Bakri ya, yang selalu siap ya dan istiqomah membimbing SMP Satap. Oke, Bapak, apakah ada hal-hal atau rintangan yang Bapak hadapi bersama kawan-kawan kita semua? Rintangan yang tadi, jalannya cukup curam, ya bukitnya juga cukup tajam, makanya sampai cukup kewalahan kita mengatur adik-adik sampai kita tarik-tarik pakai tongkat tadi. Ya, untung tidak tongkat saya, kita tongkat buatan tadi. Jalannya cukup tajam, ya adik-adik ini sampai berjatuhan tadi. Juga ada sampai pingsan adik-adik ini. Tapi sampai saat ini perjalanan sudah 10 km. Apakah ada di antara adik-adik kita yang pingsan atau merasa kecapean? Alhamdulillah sampai saat ini adik-adik masih belum ada yang pingsan, cuma istirahat tertidur akan pingsan. Tidak. Terima kasih Bapak ya atas wawancaranya. Ya, sama-sama. Sampai ketemu nanti lagi kita di nanti. Oke, siap. Ya, Bukitan Gunung Rinjani ya. Oke, Mas, itu yang dapat kami sampaikan. Terima kasih. Dan inilah suasana daripada perbukitan yang saat ini kita jelajahi. Terima kasih. Sekian dari saya, Solehuddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jangan takut menjadi Indonesia. Jangan takut untuk menjadi Indonesia. Tuangkan saja segala upaya untuk membela nusa dan bangsa kita. Jangan takut untuk menjadi Indonesia. Tuangkan saja segala upaya untuk menjaga budaya bangsa kita. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, kami anak Melayu asli Indonesia. Ini lagu Pramuka, made in Indonesia.
Kami anak Melayu, asli Indonesia. Ini lagu pramuka, made in Indonesia. Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau. Kami anak Melayu, asli Indonesia. Ini lagu pramuka, made in Indonesia. Kami anak Melayu, asli Indonesia. Ini lagu pramuka, made in Indonesia. Kami anak Melayu, asli Indonesia. Ini lagu pramuka.